żeby usiadł. A Tanek, nie targaj go, tylko proszę usiąść. Usiądziemy, Tanek? Chodź, usiądziemy. Siadaj, no. Ciocia ci pomoże? Daj ten wózek tutaj dla dziecka. Czekaj, ciocia tutaj zrobi. Siadamy? Chodź, siadamy. Sofii, dobrze, ja ci pomogę. O, Sofii, daj. Chodź, tak. Siadamy. Tak, i jedziemy? Jedziecie, no, powolutku, ostrożnie. Jedziecie? No to jedźcie, tylko powolutku. Going to put in the oven for you? So, or are you gonna eat now? Put in the oven. Gonna eat now? No. I eat all the goes. No, not on balcony. Nie na balkon. No, skręcaj. Uważaj. Lie down. Siesta? Tired, yeah. I'm tired. Today he woke up so early. I said, no, can I stay, please? Because Jezus Maria. this weekend had time to wake up all the time and no one. So, gonna lie down. No. See you later. See you later, sorry. Jeszcze. Sofii. No, he's grand. Hey, bravo! Gdzie tym dupskiem siadasz?